Azul fell-awen a leḥbab, azul a Dda Muḥend, amek tettilim, ça va? Donc, voilà, ass-agi aql-i ruḥeɣ diɣen ar temdint n Vincennes, donc, rniɣ uɣaleɣ. Ɛeddaɣ ar lpark-nni iwumi qqaren le parc floral de Paris, donc xedmeɣ dinna reportage. Xedmeɣ-awen-d kra n ttṣawer, ncallah d tid ad ken-iɛeǧben. Donc, park-nni meqqer mliḥ mliḥ, dépassé-agi i wen-d-xedmeɣ iḍelli i Porte de la Villette. Comme ass-agi c'est un week-end, donc tiwaculin aql-aɣ d-usin ar dinna, même les couples et tout ça, donc wwin-d akk igerdan-nsen bac ad laɛben et tout ça, donc lḥal d aẓɣal, donc c'est un plaisir. Akken i d-twalam, akken ad d-twalim ttṣawer-agi i wen-d-xedmeɣ cebḥen aṭas aṭas. Donc yiwen lpark meqqren mliḥ mliḥ, bac ad tḥewṣeḍ akk ɣef tikkelt, je pense que ilaq-ak waḥed 2 neɣ 3 jours bac ad txedmeḍ akk ɣef tikkelt, parce que meqqer aytmaten mliḥ mliḥ. Et donc, lɣaci piknikin akk dinna, qqimen akk, de toute façon, chaque tawennaḍt ad tafeḍ rebɛa xemsa ddukkulen dinna. Lɣaci, bon, kima newweḍ yettili d 11, donc déjà, mi ur lɣaci xla keččmen, tewweḍ ɣer 4 mi ttlik dinna, donc mazal keččmen lɣaci nniḍen s lqewwa. Donc, yelha, c'est un plaisir, ttruḥun-d ar dinna, ttekksen ɣef lxaṭer-nsen, tfercen lqaɛa taẓerbit, et puis susen-d lmakla, setten ɣef yiman-nsen. Donc, en plein air, et c'est un plaisir, donc, yella ubeḥri. Bon, xedmeɣ-awen-d kra n ttṣawer dinna, ncallah d tid ad ken-iɛeǧben, ad wen-d-iniɣ ar tufat, ncallah. Ncallah ad ken-yeɛǧeb reportage-agi i wen-d-xedmeɣ, fi laman, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Aytmaten, ad wen-d-ffɣeɣ akken-agi daɣen de loin, bac ad d-yeffeɣ yecbeḥ mliḥ mliḥ. Donc, akka tettwalim dihin, lgunat-agi, ça veut dire wagi n waman, donc, yella lḥut dihin, d imeqqranen, d imecṭaḥ, donc, tettwalim ṭṭfeɣ-awen-d kra. Mi yeggren, akken ad d-kamira akka, ad yerwel, yettfiqi incroyable. Voilà, donc, akka ttṣawer icebḥen dagi, di lpark-agi, dagi di Vincennes, donc, di 92 département, akkagi, donc, tabaɛ normalement Seine-et-Marne. Donc, le parc-agi qqaren-as le parc floral. Voilà, donc, xedmeɣ ttṣawer-agi de loin. Ncallah ffɣent-d bien, d tid ad ken-iɛeǧben. Donc, ẓran belli lɣaci aṭas i d-yerzan ar dagi, surtout ass-agi, wallah, déjà deg wid-agi mi d-cnuɣ, ufiɣ-d acḥal lɣaci i d-iruḥen, donc, ruḥen-d d tiwaculin, ttpiknikin akk dagi, et tout ça, donc c'est des familles, wwin-d igerdan et tout ça, c'est magnifique, comme il fait beau ass-agi daɣen, d aẓɣal, voilà. Donc, ncallah. Netta atmaten tigi. Voilà, donc paquet-agi ttẓan, atan lqernun, ah, netta lqernun ay atmaten. Hata. Voilà, acḥal Allah ibarek. Voilà, wagi d lqernun, tagi, aẓan dagi, voilà, ha-tt-a tettwalim. Ha-tt-a atmaten tagi. Ah, c'est un plaisir. Le paquet-agi dagi. Voilà. Hata. Oh, il y a plein de bébés poissons, viens voir. Hata atmaten, acḥal lqernun aẓan dagi, tagi. Akka ttwalim atmaten, tura macallah acu i d-yettruḥun. Akka tettqerrib ciṭṭaḥ, twaliḍ, atna ttruḥun-d akk ar dagi, ttprofitin seg l'occasion, deg igerdan. C'est un plaisir, voilà. Kala nekk Allah ibarek agi. Arna ibraken, arraw-nsen dagi, cercuḥen, zinen, melḥen. Awa, ad timɣur cwiya. Aksi. Tayla-s n iglim-nsen. Bravo, Salima, bravo. Je vois qu'il y a des petits vers. Il y a des petits vers dans l'eau. Il y a des petits vers dans l'eau, comme ça, oui, ouais, des petits têtards. Ouais. Non, des vrais vers de terre. Maintenant, comment je...